Da soen ech wëllkomm zu der enger neier Episod vum Ufagelu Podcast. Ech sinn äre Moderator, de Roberto aka de Rod, the Age is Silent, ne? An ech sinn hei net alleng, ech sinn hei zesumme mat menge Leit vum Ufagelu Club. An ech giff mol ufänke mat enger klenger Presentatioun. Mir hunn hei den, ech menge mer fänken u mat Ladies first, wann dat ok ass, ne? Kanns de dech virstellen Annabelle, kuerz soe ween s de bass, wat s de bei eis am Club mëss? Moien, ech sinn d'Annabelle, dir kennt mech vläicht vum Contra an ech si lo schonn e bësse méi wéi e Joer derbäi. Voilà, frischt Fleisch vum Club, ne, soll man esou soen. An do hu mer den Natto als nächsten. Natto, kanns de dech virstellen? Jo, bon, Natto, ech hunn elo scho e puer Joer, bon, scho laang derbäi am Veräin an jo, ech sinn den Tresorier an ech si e bëssi esou halt de, deen e bësse mat dem allem aushëllen am Veräin. Mhm, jo, dat ass eisen Tresorier, den Nathan. An dann dee leschten ass the big man, Raph himself. The big big man. Jo, jo, ech sinn de Raph. Ech mengen déi meescht kenne mech, sinn President vun Videogames.lu an jo, wann déi e groussen, groussen Mann um Gaming Café gesitt, dat si mat grousser Wahrscheinlechkeet ech. Voilà, dat ass deen, deen eis d'Liewen zur Hell mécht, ne? Jo, voilà, gutt. An ech sinn natierlech de Rod, de Representant vum Fighting Corner an och de Kommissär vu VGLU. Da komm mir kucken, iwwer wat schwätze mer haut? Mir schwätzen haut iwwer e spezifescht Thema, wou mer eis zesummen ausgeduecht hunn. An zwar, Dir gesitt d'Thema ass maachen Videospiller asozial. Dat ass natierlech e bësse méi e provokatiivt Thema. An jo, mir gesinn hei e Klischee, deen normalerweis ëmmer e bëssen opkënnt, zemools vläit bei den eeleren Generatiounen, dat héiere mer ganz oft. An ech géif gär froen, vläit all eenzele vun iech, wat ass eigentlech Är Erfarung mat deem Klischee, esou als, jo, wann s de Videospiller spills, bass de elo en Asozialen oder du bass net extrovertéiert an esou. Dat heescht, wéi ass Är eegen Erfahrung domat? Jo, ma also wou ech nach an d'Schoul gaange sinn, war dat Ganzt nach guer net esou verbreet. Ech mengen, dat kënnt ze vergläichen, wéi wéi et hautdesdaags ass. An da war et schonn e bësse sou den den de Stigma vu wegen, jo, hie spillt Videospiller, ass e Kellerkand, gehéiers net zu deenen soi-disant Coolen. Woubäi ech elo natierlech éierlech muss soen, wat och ëmmer kleng Schäisserten als cool bezeechnen, ass net wierklech relevant. Mee et war einfach, et war einfach, et huet zu der ganzer Gruppen, Gruppenbildung gehéiert an du waars an der sozialer Hierarchie ni ganz uewen domadder. Wann ech dat elo, keng Ahnung, mat haut vergläichen, wou jid, wou jiddweree mécht, denken ech, dass sech dat awer wierklech vill geännert huet. Ja, zu der Ännerung komme mer vläit eng Kéier e bësse méi spéit, ne? Mee et ass scho ganz interessant ze gesinn, well mir hunn, ech fannen et ganz interessant, mir hunn e bëssen e generationellen, wéi seet een dat, Gap, ja. Gap, ne? Dat heescht, et ass ganz interessant fir ze gesi wéi dat, wéi dat elo fréier war, wéi dat elo ass, ne? Nathan, wat sees du dozou? Ech kann dem Raph och zoustëmmen. Ech mengen, mir sinn elo vun der selwechter Generatioun. Da fréier, wéi mir aus, aus der Generatioun esou kommen, wou mir esou quasi an eiser Pubertéit an den Internet erakomm sinn. Fréier, d'Kanner ware mer jo éischter méi net doranner dran verwéckelt. Ja, déi vun hautdesdaags, déi waren, déi sinn jo am Internet opkomm, also d'Erwuessen, déi sinn halt domat opgewuess. An vu fréier konns de e bësse méi dat, dat Bild do wierklech vermëttelen. Du souz de wierklech doheem, du hues de gespillt, dat net esou wierklech, dass de esou konns soen, no engem Moment, jo ech schwätze lo mat iergendwelche Kollegen, ech spille mat Leit online. Dee Moment has de wierklech nëmmen éischter méi deng Konsol, wéi s de kinns soen, jo ech gi lo online a froe ech e puer Kollegen, mat deenen ech kënnt spillen. Dat war déi Zäit nach net esou dran. Also ech schwätze lo wierklech déi Zäite wou sou Ufank 2000er an den oder Enn Nonzeger. Ech mengen dat Ganzt mam Internet huet sech wierklech scho no Joer 2005 ab do huet dat sech wierklech scho e bësse méi ugefaangen ze ze wuessen, dass dat wierklech. An wierklech wou ech elo op eemol kann och soen, ech gesi lo jo déi méi Jonk déi elo déi elo am Lycée sinn oder elo an d'Schoul ginn, déi déi gesinn dat net méi esou dat selwecht, dass dat wierklech esou esou dass dat wierklech dass ee wierklech esou asozial ass. Dat ass e bësse méi wierklech vill vill méi normal gi wéi et fréier war. Ech ech war jo och fréier e bësse méi den Aussenseiter doduercher, well ech ebe voilà esou esou wierklech deen dee dat Kellerkand par excellence war, dat ech wierklech quasi meng meng Deeg domadder verbruecht hunn ze spillen. An voilà, ech meng hautdesdaags hues du hues der der verschiddener nach, déi ëmmer nach esou e bëssen introvertéiert sinn an mee si sinn awer si mëttlerweil hu se awer wéi vill vill. Vill méi Méiglechkeeten awer sech iergendwéi ze verstännege mat anere Leit. Voilà. Ja, ganz interessant ze gesinn, och natierlech mat der Evolutioun, mam zemoos Internet huet do natierlech ganz vill dozou bäigedroen. Jo, ganz gutt, da kënne mer dat och als Diskussioun herno halen. Jo, Annabelle, nach just, ne, du bass e bësse méi jonk, ne, am Verglach zu eis. Ja, mat 25 sinn ech mengen ech dat Jéngst hei. Ech menge schonn, jo. Erënner eis net drun. Ech mengen, ech, ech hu mech iergendwéi an der Schoul oder sou ni iergendwéi doduercher ausgeschloss gefillt. Allerdéngs muss ech zwar och soen, datt ech vun Natur aus éischter en Aussenseiter war oder och aner Grënn hat, fir mech ofzegrenzen oder ausgegrenzt gouf. Mee ech mengen net, datt dat mam Gaming zesummengehaangen huet, well ech verbanne mat Gaming awer och, oder insgesamt mat Videospiller, fréier war dat jo nach net sou Gaming, mee ech weess awer, datt dat awer elo ni iergendwéi e Problem fir mech war. Ech weess, am sechste Schouljoer huet eng Kéier, dat war déi éischte Kéier, datt mer een eng Kéier gesot huet, Wow, mee et ass eigentlech cool, datt s de Videospiller spills, du als Meedchen an do hat ech dunn mat engem Playstation-Spiller ausgetosch a sou sou geléint a sou. Dat hunn ech cool fonnt. Mee insgesamt hat ech ni d'Impressioun, wéi wann mech dat iergendwéi asozial gemaach hätt oder wéi wann ech doduercher ausgegrenzt gi wier. An ech menge virun allem wéi ech mam Online-Gaming ugefaangen hunn, hunn ech mech wierklech doheem och guer net asozial gefillt, wann ech awer nom Iessen nach online gaange sinn. Ech hunn deelweis am Teamspeak dann mat Leit aus der Welt geschwat. Ech mengen net, dass dat mech elo speziell asozial gemaach huet, wann net souguer de Contraire. Jo, dat ass och ganz interessant ze gesinn, well et jo och e bësse méi aus enger anerer Generatioun kënnt natierlech. An jo, mär gesinn och, bah, wann ech elo meng eegen Erfahrung och ka soen, ass, ech hunn e bëssen déi nämmlecht Erfahrung natierlech wéi de Raph an den Nathan. Ech muss awer dobäi soen, dat ech vu mengen, wéi soll ech soen, vu mengen eegene Klassekameroden awer ni elo esou d'Gefill kritt hunn, en Aussenseiter ze sinn mat Videogames. Ech hat ganz vill Leit, déi awer Videospiller gespillt hunn an dat war och iergendswéi normal ugesinn ginn. Dat eenzegt wat ech elo kéint dobäi fügen ass, dat et éischter vun deenen e bësse méi eelere Generatiounen ëmmer komm ass, vun den Elteren oder vun de Proffen, wou dann e bësse méi esou e gewëssene Stereotyp haten iwwer Videospiller, vläit well se och net selwer wossten, ëm wat et eigentlech geet. Dat bedéngt och. Ja. Ja, also ech huelen einfach d'Beispill vu menger, vu mengen Elteren allgemeng. Mhm. Hunn ëmmer esou gesot, jo, hal op ëmmer esou virun dem, dem Bildschirm ze rieden, kriss du, ja. kriss du nach duerno esou Aen wéi, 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 wéi Bildschirm. Obwuel si sech net wierklech konnte virstellen, wat s de do hannert dem Bildschirm wierklech gemaach hues. Si hu geschitt, du spills halt mat der Nintendo an do an du spills, spills 3 Stonne laang de selwechte Level oder esou. Ja. Dat Tetris do. Ja, an plus hat ech e Papp, deen ëmmer Tetris gespillt huet, ne, also. Mee dat war, dat war ok, ne, mee awer virun der Playstation Tekken 3 spillen, nee, dat war, dat war anscheinend net gutt, ne. An jo, mee ech fannen dat och ganz interessant, well dat ëmmer vun, vun dann ebe Leit komm sinn, déi och net wéi richteg, vläit de Medium och net richteg verstanen hunn oder och vläit och elo net richteg verstinn, ne. An dofir géif ech gär awer och als nächste Punkt soen, menger Meenung no, fir mech elo perséinlech, an da kënnt Der natierlech elo dogéint sinn oder dofir. Ech hunn Videospiller, bon, well ech natierlech e bësse méi spezielle Fall hat, well ech en Zwillingsbrudder hunn, fir mech war dat ëmmer eng, eng, wéi soll ech soen, e sozialen Event fir mech. Also ech hu Videospiller ëmmer oft mat menge Bridder gespillt oder mat mengem Zwillingsbrudder an dat fir mech dann eben e sozialen Event an oder Kollegen agelueden fir dann Turnéieren ze maachen oder einfach Spill duerchzespillen oder sou. Dat heescht ech hunn awer ëmmer fonnt, dat dat zimlech sozial Aspekter hat, och ouni den Internet, wollt ech soen. Muss ech och zoustëmmen. Ech mengen ech sinn an enger Famill opgewuess mat Mir si ware 4 Cousin an mir waren alleguer méi esouguer an eng wierklech eng ganz Famill vun déi alleguer an mengem Alter waren. Déi ware wierklech all alleguerten an engem an de Videospiller da verfall. Ausser elo meng Schwëster elo net esou wierklech, mee war dat ass eppes wat eis ëmmer zesummebruecht huet. Soubal mer iergendwéi an der Famill zesumme waren, hu mer wierklech schonn mat deenen ëmmer gespillt. Also dat war wierklech esou en Highlight, hues de dech wierklech esou e puer mol d'Joer ebe getraff, wéi halt zu Gebuertsdag, Chrëschtdag oder wat och ëmmer. An dat war ëmmer dann dee Moment wou s de esou zesummekomm bass. Anstatt datt een mat deem zum Beispill déi aner hunn, ech weess net, esou mat Spillsaache gespillt, hunn mir awer mat de Konsole gespillt. Mhm. Ja, dat war wierklech en décken Event. Jo, Annabelle, du wollt eppes soen? Meng Schwëster an ech ka mech och erënneren, mir hunn zwar oft zesumme gespillt, mee ech ka mech awer och erënneren, mir hunn eis drëms gestridden. Mee et war awer elo net, wéi wann dat eppes wier, wat deen ee gemaach hätt an deen aneren hätt et guer net gemaach. Dat heescht, do ass awer och sou eng Verbonnenheet iergendwéi. Ah, ech mengen, streiden ass och sozial, ne? Ass och eng Saach, ne? Jo, Raph, du wollts eppes soen? Ech mengen, ech hat dech ënnerbrach. Ähm, bah, net ënnerbrach, mee also fir mech an der Famill war, also et ass, jo, ech, ech, ech wëll mech do wierklech net iergendwéi an eng Moyenne setzen, well ech mengen, dat war ech net. Ähm, ech sinn am Fong un Gaming komm wéinst menger Mamm. Meng Mamm huet ëmmer d'Mario-Levele gespillt an ech hunn nogekuckt. Äh, an dat mat relativ jonke Joeren an dunn sinn ech nach iergendwéi esou eragerutscht. An esou zimlech dat eenzegt, wat meng Elteren deemools zesumme gemaach hunn, also meng Eltere sinn iergendwann eng Kéier gescheet ginn, dat heescht, jo, déi eenzeg Gemeinsamkeet, déi se haten, war den Tetris. Ah so. Dat war, dat war relativ witzeg. Hunn sech dann ëmmer probéiert, den Highscore géigesäiteg ze knacken. Aha, bëssen friendly competition, hunn ech gesinn. Jo, vläicht friendly, vläicht unfriendly, komm mir ginn net an den Detail. Ech hunn den Time net gefrot. Ja. Voilà, ne, mee dat ass sogar interessant. Jo, wéi gesot, mir haten awer och e Papp, deen ëmmer Tetris gespillt huet, ne, mee hien hat awer esou en, de Stereotyp awer esou, oh, ze vill. Jo, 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 sécher, dat ass, dat, dat ass et jo ëmmer, weess de, dann, dann, dann sëtzen déi virum Bildschierm an se verbrénge Stonne virdrunner an dann ass et kee Problem, se si jo erwuessen, mee wee, wee, d'Kanner maachen dat. Muss ech der komplett zoustëmmen. Ech hat och elo meng Mamm, bon meng Mamm huet wierklech déi Zäit wou se vu mer, wou se schwanger wor, vu mer war, huet se gespillt, also op Super Nintendo an déi Saachen. An ech hat e Stéifpapp, deen huet och sech regelméisseg och esou huet esou Spiller gespillt, och mat mir heiansdo, mee dann awer wierklech ëmmer esou drop gesot, jo hänk net esou laang drop, obwuel een selwer heiansdo owes do do uewen um Computer do gespillt huet. Ja, dat ass komesch, ne? An voilà, ech hunn jo och Wéi gesot, eng, ech si leider ee vun deenen, ech hunn eng Mamm, déi ëmmer sou gären déi Smartphone Games spillt. Ja, ja, Toilettespiller. Candy Crush. Ja, ja, voilà, esou Saachen. Na, dat heescht, dat, déi sinn ok anscheinend, well déi si schéi faarweg, oder ech weess net firwat, ne. Mee aner Spiller, esou Final Fantasy 7, nee, dat geet guer net, ne, dat geet guer net. Voilà, an dat ass jo genuch Nostalgie, géif ech soen. Mir kënnen awer erëm zeréckgoen op, wéi huet sech de Cliché geännert? Well mir hate schonn e bëssen driwwer geschwat, e bëssen, e bëssen agefouert. Wéi ass elo d'Bild vum, vum Gamer hautzudaags? Well ech hunn iergendwéi d'Gefill, dat dat sech e bëssen changéiert huet, natierlech och duerch den Internet an duerch d'Interaktiounen duerch d'Mobas an alles. Wat, wat sot Dir dozou? Jo, also ech wëll, ech wëll do als éischt emol eis, eis selwer luewen, well mir si jo schliisslech déi Leit, déi de Gaming pushen. Just kidding. Et sinn nëmme mir vun hei, vun hei. Ja. Nëmmen hei am VGLU Podcast natierlech. Genau, also op der, op der, op der globaler Scale sécher, den Internet huet huet dozou, dozou gefouert, dass sech eben esou Randcommunities fonnt hunn an zu gréissere Communities gewuess sinn. Mee et ass genau dat, wat s du och sees, wann s du sees, Gaming war fir dech ëmmer de sozialen Event. Ma et ass genau dat, och wa mir vun der, soe mer, keng Ahnung, vun deene Coolen als, als Nerds oder wat bezeechent gi sinn, mir hunn eis jo awer trotzdem eis Frënn gesicht. An dann waren dat Leit, déi déi selwecht Interessen hunn an op eemol souz een dann zesummen an der Stuff an huet een dann Multi, Multiplayer-Spiller zesumme gespillt. Ech mengen an dengem Fall waren et Fighting Games. Ech souz ganz oft mat Phantasy Star Online oder Smash do. An dorauser sinn dann eben och Frëndschaften entstanen, dorauser sinn dann deelweis och kleng Communities entstanen. Ech mengen do kann den Nathan herno e bëssen eppes zu, zu TL soen. An et ass jo och aus genau deem Grond, wisou mir de Gaming Café am Fong organiséiert hunn, einfach nëmme fir méi Leit kennen ze léieren, déi déi Interessen hunn, déi déi Interessen vertrieden. An esou gëtt aus pseudo-asoziale Leit, Leit, déi sech der Mass net upassen, op eemol awer Leit, déi de sozialen Aspekt sichen. Ja, an hautdesdaags, jo, d'Leit sinn do, alles dat, wat opgebaut ginn ass, sief et iwwer den Internet, sief et iwwer lokal Communities, déi ginn et schonn, ne, déi sinn ausgebaut, et kann een einfach nëmme eragoen, joinen a sech dann eben ameséieren a sech fannen. Dat heescht, am Fong hu mir just souzesoen d'Gebuert vun der Gaming-Community materlieft. An elo ass se fest an elo ass et kee Stigma méi oder manner Stigma, soe mer mol esou. Jo, ech kann och e bësse vu menger Erfahrung elo schwätzen, well ech hunn wierklech quasi als Introvertéierte sinn ech an den Internet komm an duerch den Internet an déi ganz Bekanntschaft, déi ech gemaach hunn, sinn ech awer wierklech aus mer erauskomm, kann ech e bësse sou beschreiwen. Ech mengen, meng éischt Bekanntschafte wierklech, wa se sou wierklech, dat ware mat, mat däitschen Kollegen, déi ech nach haut nach Kontakt hunn, no 13 Joer, ech hunn nach mat deene Kontakt. An ech hu mech mat deenen awer och puermol am Reelle wierklech getraff. Mir waren halt zesummen op esou LANen oder soss iergendwou Saachen. An op Turnéieren eben, do hues de och halt wierklech ganz aner nei, nei Persounen wierklech kennegeléiert. Dat wann s de zum Beispill esou vergläichs, esou an engem normale Liewen, ech soen einfach, wann s de zum Beispill normal d'Hobby esou ausübs, zum Beispill du gees an d'Scouten oder soss iergendeppes oder soss iergendwou, du kanns de och eben esou Leit aus dem Ausland kenneléieren. Wéi hei dei och dann de Fall ass, dass de eben duerch den Internet oder duerch Turnéieren och ganz nei Persoune vun allen Ëmfelder kanns wierklech kenneléieren. An voilà, dat ass ganz wann ech ech mäi Wee e bësse beschreiwen, ass jo vun do aus sinn ech halt och op wéi zum Beispill d'Team Lëtzebuerg gefall, déi och schonn eng Community, déi och schonn 13 Joer al ass, schonn nächst Joer scho 14. An voilà, dat Dat Ganzt huet wierklech ugefaangen vu puer Kollegen, déi sech geduecht hunn, jo mir maachen, mir wäerten eppes grënnen zesummen. An dat huet eebe säi Laf geholl an da sinn och haut méi Leit, déi mat deene selwechten Interessen, déi do bäigetruede sinn. An voilà, et gesäit een awer nach, dass dass awer déi dat nach ëmmer awer esou säi Laf geholl hunn an nach Leit, déi sech dofir interesséieren. Ass dat ass wéi wéi dat ganz erhalen, dat ass wéi esou einfach esou e Veräin, deen. Zum Beispill e Fëscherveräin oder Tennisveräin oder soss iergendeppes, wat och ka jorelaang bestoen. Also dat kann net soen, dat kann een net soen, datt wierklech de Gaming an deem dote Sënn net asozial mécht an een wierklech sozial mécht. Dowéint, jo. Ech froe mech grad, ob mir net och einfach e ganz positiivt Bild dovunner hunn, well dat bei eis de Fall war, an ob et net awer vill Kellerkanner an, keng Ahnung, Späicherhocker ginn, déi awer trotzdem sech do schéin isoléieren. Ech mengen, mir spillen wahrscheinlech och éischter Spiller, Online Games oder insgesamt, well mir an engem Veräin sinn, dass mir vill zesumme spillen oder mat Geschwëster gespillt hunn, mee wahrscheinlech ginn déi aner Leit awer och. Oder mengt Dir, dass dat éischter ëmmer manner gëtt? Ech weess et net. Also ech ka mer net virstellen, Mënsche si sozial Déieren. Ech ka mer net virstellen, datt ee sech wierklech komplett isoléiert. Vläicht vun der reeller ja. Welt, mee da fënnt en eng Online-Community. Dat ass et. So an deem Sënn géif ech mol denken. Ech fannen och, ech mengen den den Internet mécht et e bësse méi einfach fir elo iergendswou, also iergendswou an enger Grupp bäizetrieden, datt s de ëmmer dat Gefill hues, och wann s de och net esou aktiv bass, datt s de awer iergendswéi enger Grupp gehéiers. Ech mengen do, wann ech kuerz ënnerbriechen däerf. Jo, jo, kee Problem. Ech huelen einfach d'Beispill vun deene Leit, déi esou wierklech esou Spiller esou wéi MMORPGen do wierklech, dass de dech wierklech doran wierklech esou krass dran, soe mer esou, ech wëll net béis sinn zu deene Leit, dass de dech wierklech do dran do esou krass dra verléiers, dass de wierklech quasi däi Liewen do dranner verbréngs, dass de wierklech do eben esou Leit kenneléiers an da wierklech mat deene wierklech Dag an Nuecht zesumme bass. Ouni dass de sech jeemools an dengem Liewe gesinn hues, mee du bass dann mat deenen awer wierklech an deem doten Aspekt awer iergendwéi sozial verbonnen, mee voilà an engem anere Sënn. Do kënnt och dat dat Gespréich, wat ech och ëmmer héieren, da soen se, jo, mee déi Online-Kolleegen, déi s de online trëffs, wann s de elo, ech weess net, World of Warcraft spills oder League of Legends, ne, och bei eis bei Fighting Games dat selwecht, soen se, jo, mee déi Online-Kolleege si keng richteg Kolleegen. An dat ass fir mech en Argument, wat ech fannen, ech perséinlech fannen et falsch, well ech hunn awer och vill Kollege getraff, wann ech elo meng Fighting Game Community gesinn. Bon, mir hunn natierlech Chance gehat, se och richteg ze treffen, mee et sinn nach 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 ëmmer e puer Leit, wou ech nach net gesinn hunn, mee ech awer schonn als, bah, vläicht net richteg als mega gutt Kollegen, ne, mee ech kann awer scho soen, datt se eng schonn eng gutt Bekanntschaft sinn an ech fannen, dat ass awer och schonn eng gesond Relatioun. Hänkt dovun of wéi laang s de se kenns schonn. Also wann s. Wann ech elo verschidde Leit misst kucken, da si se esou al wéi d'Lëtzebuerger FGC, géif ech soen. Dat heescht schonn, ech géif soen 2016 oder esou. Dat heescht 4, 4, 5 Joer. Dat heescht, dat ass awer schonn, fannen ech awer, zumools hei zu Lëtzebuerg natierlech, déi Leit, déi ech do kennegeléiert hunn, wéi gesot. Hätt ee mär virun e puer Joer gesot, oder virun 10 Joer gesot, ah voilà, du wierts eng, du wierts eng Community opbauen iwwert Fighting Games an du wierts dat geréieren an du wierts Leit fannen, déi mat dir spillen, hätt ech gesot, bass de geck mat mir. Also fir mech war dat nach ganz, ganz komesch, fir dat esou ze gesinn. An mee elo gesi mer, datt dat awer elo gaangen ass, natierlech bei Fighting Games, mee och bei aner Communities natierlech. An et ass alles méiglech, ne? An dat geet normal och duerch den Hobby, dee mir zesummen deelen, nämlech Videospiller. Wann de Wëllen do ass, dann klappt dat. Ja, ja, ja. Wann s de wierklech nëmme sou eppes méchs, esou wéi, jo, okay, ech hunn näischt am Liewen. Ech huelen einfach esou d'Beispill vu ville Leit, déi wierklech also esou Saache wierklech nëmmen aus Zäitverdreif maachen, also sech als Hobby. Zum Beispill, ech huelen d'Beispill, dass een, deen zum Beispill all puer Wochen eng Kéier iergendwéi do dann no e puer Leit wëllt, fir mateneen ze spillen, well voilà, e grad e bësse Langeweil huet. Dat ass eng, dat ass eng aner Saach, wéi wann s de wierklech mat engem wierklech, wierklech als Hobby ausübs. Dat ass jo eng ganz aner Erliefnis, déi s du engem hues. Jo, jo, dat ass genau dat. An ech mengen, eis Geschicht ass jo e bëssen déi selwecht, ne? Mir hunn eis jo alleguerte jo getraff, andeems mer natierlech elo Member vun, vum Club gi sinn. Verschiddener vun iech war jo eigentlech bei, bei der Grënnung dobäi. An dat huet awer dozou, dozou gefouert, wéi s du jo scho gesot hues, datt mir eigentlech e Veräin opgebaut hunn, deen elo d'Passioun Videogames awer verbënnt. A mir versichen natierlech ëmmer mat eisem, eisem Gaming Café d'Leit awer zesummen ze halen an dat se och sech physesch normalerweis, ne, mir probéieren dat elo, bon elo net méi esou mat mam Corona, ne, mee ech mengen awer normalerweis, datt datt d'Leit sech physesch treffen a sech e bësse wéi doheem fillen, wéi wéi wou mir wou mir dat doheem mat eise Cousin'en zesumme virun der virun der Glotz gespillt hunn, datt si dat an eisem Gaming Café kënne maachen. An ech menge mir si och net déi eenzeg, déi esou Associatioune gegrënnt hunn. Ech menge mir hunn och ganz aner, ganz aner Veräiner hei am Land, déi, déi do eng gutt Aarbecht geleescht hunn. Mee ech mengen, dofir ass et och elo wichteg an Zäite vu Covid trotzdem iergendwéi Eventer och online ze maachen, esou wéi mir et elo mat eisem Online Discord Gaming Café probéieren. Fir awer de Leit sozial Kontakter an iergendwéi nach déi Kommunikatioun ze bidden, sou eng Community, och wann online, mee trotzdem einfach dat Schwätzen, iergendwéi gemeinsam Interessen hunn, sech austauschen. Ech fannen dat awer wichteg. Jo, natierlech. Ech mengen, besonnesch an dësen Zäiten, mir wëssen alleguerten, wat lass ass, ne, do ass et natierlech e bësse méi schwéier, sech, sech ze treffen. An ech mengen, online ass awer eng gutt Méiglechkeet, fir d'Leit nach ëmmer ze treffen. An et geet och erëm zeréck op dat, wat mir geschwat hunn, ne, eigentlech, dat, ech mengen, deen, dee, dee sozialen Aspekt vun de Videospiller, besonnesch beim Internet, ass awer wierklech scho laang present. An dofir géif ech soen, datt dat elo Dat de Cliché menger Meenung no, datt Videospiller asozial maachen oder du bass da introvertéiert, du kanns net mat Leit schwätzen, fannen ech awer schonn e bëssen aus dem aus dem Hut gegraff, ne, e bëssen. Also fir mech huet dat kee Poids. Dat ass emol meng Meenung natierlech. Dat ass e bëssen eppes esou wat bëssi veraalt ass. Ja, ech mengen du hues einfach de Cliché aus den Nonzeger, voilà, wann s de wierklech do ganzen Dag gespillt hues, wat s de eben, du has net d'Méiglechkeet wierklech mat engem do ze schwätzen, wann s de zum Beispill, keng Ahnung, du hues du hues iergend e Singleplayer-Spill gespillt de ganzen Dag, ouni mat iergendengem do niewebäi ze schwätzen, ok, mee voilà, dat hautdesdaags ass dat jo net méi de Fall, och wann s du hautdesdaags iergendeppes Singleplayer spills, hues du awer nach ëmmer d'Méiglechkeet do mat engem do e bëssi den Austausch ze maachen an deem dote Sënn. An fréier huet et net nëmmen geheescht, du bass net, dass de net online spills, mee du bass och net aus dem Haus gaangen a wann s du net grad telefonéiert hues, has du och kee Kontakt mat anere Leit. Mëttlerweil, och wa mer doheem sinn an och wa mer de ganzen Dag zocken, mir hunn awer niewedrun hu mer eng Kommunikatiounsplattform, mir hunn Discord, mir hunn eis, eisen Handy, mir hunn Chats. Dat heescht, souguer wa mir de ganzen Dag zocken, si mir, egal wéi, och wa mer net aus dem Haus ginn, a Verbindung. An fréier hat een jo och net dee Moyen, dass de einfach nach, während s de um Internet gehaangen hues, iwwerhaapt telefonéiere konns. Dat war jo och mol nach ganz aner Zäiten. Jo, ech muss awer och soen, dat et war vläit anescht fréier, mee och wann een e Singleplayer gespillt huet an deemno wéi wéi eng Kolleegen een hat, huet een awer och e Singleplayer gespillt an dann den Dag drop an d'Schoul gaang an dann, oh ech hunn duerchgespillt oder oh bass du schonn op dee Kapitel komm, ne? Metal Gear Solid, ech weess net, ne? An et ass awer schonn eng Kommunikatioun do gewiescht, just e bëssen anescht natierlech. Et huet e bësse méi laang gedauert, ne, well mer natierlech entweder keng Handyen haten oder mir haten e bësse méi schwaach Handyen. Also ech hat mäin éischten Handy war war am sechste Schouljoer, dat heescht ech hat bis dohinner ech keng Kommunikatioun mat menge Kolleegen oder esou, ne. Mee mir hunn awer ëmmer, mir sinn awer ëmmer bei, bei Leit gaangen, mir hunn driwwer geschwat, esou Secret, Secret Moves bei Tekken 3, wow, do kanns de dem Lei Wulong seng Waff erauszéien, wat, wat guer net gestëmmt huet, dat war komplett falsch, ne, mee d'Leit hunn dat awer esou gesot an dann hu mer dat och gegleeft an dat probéiert an alles, ne. Et war awer eng aner Zäit, ne. Mee Kommunikatioun war do, ech ginn awer natierlech dem Annabelle Recht, datt mir elo hautzudaags vill méi Méiglechkeeten hunn, fir, ech géif soen, direkten Kontakt mat Leit ze hunn, ne. Ech muss der soen, dobäi ass och e bëssi d'Virfreed fortgaangen, fir iwwer esou Saachen ze schwätzen. Ja, an engem Sënn schonn, ja. Et ass, mee bei mir, ech hat ëmmer wierklech do, d'Zäit wou ech am Lycée war, do has de och den Handy, wéi s de sees, mee du has net wierklech den direkten Accès fir op den Internet. Du hues gesot, jo, jo, wann ech den Owend heem kucken, wäert ech iwwer dat an dat schwätzen. Weess de, du hues wierklech déi Virfreed gehat, fir iwwer esou Saachen ze schwätzen. An hautdesdaags, do ass et wéi, hues de eng Minutt Zäit, kucks um Handy a schreifs de, wat der grad esou duerch de Kapp geet. Ja, an du schicks halt, du schicks halt de Video so, hey, guck wat am Kapitel 3 geschitt oder Voilà. so, oder hei, ich das kann auch mittlerweile kann man auch Screenshots machen, direkt Ja. sharen an Gruppen an alles, ne. Dat heescht, ja, an engem Sënn ass déi Virfreed e bësse fort, ne, mee bon, dat ass vläicht eng aner. Déi Virfreed ass vläicht e bësse méi, wéi soll ech soen, instant an engem Sënn, datt se dann direkt Ja. da kënnt, well mer dann direkt kënnen vermëttelen, wat mer gemaach hunn. Ma ja. Dat ass, dat ass alles. Hutt Dir soss nach eppes dobäi ze soen iwwert de Cliché? Ech hat souwisou gesot, et wär interessant gewiescht, wa mer elo een e bësse méi Jonken dobäi gehat hätten, wierklech nach méi Jonken, fir wierklech déi e bësse seng, seng Vue ze gesinn. Jo, leider hu mer, hu mer nach méi Jonken am Club, ech mengen net. Oder? Bon, wann iergendeen, deen dat bis elo gelauschtert huet, e bësse seng Meenung wëll e bëssen do, also säi Standpunkt e bësse beschreiwen, dat wär interessant eben dat ze liesen an eben ze soen. Schreift et an d'Kommentarer, let's go! Jo, jo, natierlech, dat ass natierlech ganz wëllkomm, wann der an d'Kommentarer schreift, wéi Är Erfarung ass. Dat wëlle mer och gär wëssen, well mir, mir wëssen, datt mer e bësse méi och eng grouss Community hunn an mär si Boomer, jo, ausser d'Annabelle, d'Annabelle ass nach en Jippelchen, nee, ne, an mär si Boomere schonn, mir si schonn iwwer 30, dat heescht, bei eis ass scho fäerdeg, mir si mat engem Fouss am Gruef. An, äh, an dat mierkt een och, well de Podcast war méi esou Nostalgie, esou ah fréier, ah wéi cool dat war, ne? Ech komm, ech komm mer méi al vir, ne? Mee et war awer, dat ass awer cool, nee, komm, dat ass awer cool driwwer ze schwätzen, ech fannen dat ganz an der Rei. Mee wéi gesot, an de Kommentarer schreiwen, wat ass är Erfarung mam, mam Cliché, oder vläicht e bësse méi, och vläicht e bësse méi negativ Erfarungen. Ech, ech, ech hu Chance, datt ech ni esou richteg negativ Erfarungen hat. Boah, ech sinn zwar heiansdo Freak genannt ginn vun de Leit, well ech ze vill gutt bei Fighting Games war. Same. Nee, ja. So, oh, du bist Freak, nëmme Freak spille Fighting Games, ne? Ech, ah, ja. Da sinn ech eben halt een. Dat ass, dat ass et dann gesot. Och Freak, jo, wat du eben äh, jiddweree fäerdeg gemaach hues, well s du einfach, voilà, einfach wousst, wéi s du spills. Ja, ja, dat war, dat war mol net, datt s du einfach gutt waars, mee du wors, du wors einfach méi wéi si. Voilà. An dann, Warst du direkt e Freak. Mat asozial sinn ze dinn. Nee, gar net. Déi war just jalous, well mir besser waren. Ja. Voilà. Gutt, wa wann der näischt méi bäizefügen hutt, ne, do hu mer iwwert dat geschwat, wat mär wollte schwätzen. Wéi gesot, interessant, wa mer d'Diskussioun kënnen an de Kommentaren natierlech méi verbreeden. Dat géif eis natierlech ganz freeën. Voilà, an domadder géif ech Iech soen, Merci fir d'Nolauschteren an da gesi mer eis bei enger anerer Episod vum Fagelupp Podcast dann. Allez, ciao, ciao! Bis dann, ciao, ciao! Näischt.